Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua. Pemirsa yang budiman, berbicara soal hewan peliharaan, tentu yang paling banyak terlintas dalam pikiran kita adalah kucing. Selain karena imut, lucu dan menggemaskan, memelihara kucing juga sangatlah penting karena bisa dijadikan sahabat serta dipercaya memiliki daya magis atau kesakralan tertentu, dalam Islam kucing memiliki keistimewaan karena merupakan hewan peliharaan Nabi Muhammad SAW yang sangat beliau sayangi. Bahkan Nabi SAW pernah berpesan kepada para sahabat untuk selalu menyayangi kucing layaknya keluarga sendiri, dan balasan bagi orang yang menyiksa kucing adalah siksa neraka. Maka itulah, kucing perlu dipelihara dan dirawat dengan baik. Mengapa kita perlu memelihara kucing di rumah? Jawabannya adalah karena kucing satu-satunya hewan yang memiliki aura positif yang besar. Kucing juga memiliki kekuatan mistis serta mampu menyerap energi negatif di sekitarnya. Banyak orang yang tidak menyangka ternyata di saat kita tertidur. Kucing akan menyerap semua energi negatif yang keluar dari tubuh kita. Si ekor kucing tidak hanya mampu melindungi sang majikan saja, tetapi seluruh anggota keluarga yang tinggal bersama di dalam rumah dan di satu lingkungan. Bahkan di tempat usaha pun kekuatan magis kucing ini mampu melindungi orang-orang yang benar-benar menyayangi dan mencintainya. Inilah balas budi yang dilakukan oleh kucing dengan caranya sendiri tanpa kita ketahui. Sebagaimana sifatnya yang serba diam dan misteri. Di saat kucing itu tertidur, maka tubuhnya akan melepaskan semua energi negatif yang diserap dari tubuh kita tersebut untuk dinetralisir di alam bebas. Jika jumlah energi negatif yang kucing serap dari tubuh penghuni rumah tersebut terlalu banyak, maka sebagian akan disimpan sebagai lemak di tubuh kucing tersebut. Maka itulah kucing biasanya akan tampak gemuk, padahal makannya hanya sedikit. Jadi, kucing yang tampak gemuk bukan saja karena banyak makan, tetapi menandakan kucing itu berada di zona yang banyak aliran energi negatifnya. Jika kucing kesayangan Anda tiba-tiba duduk atau tidur di samping Anda. Maka, biarkan saja. Jangan mengusirnya. Kucing tersebut sebenarnya sedang berusaha melindungi Anda dari adanya gangguan roh jahat atau energi negatif yang mencoba mendekati Anda atau terlanjur merasuki tubuh Anda. Begitupun, jika kucing kesayangan tersebut menggosokkan kepalanya pada anggota badan Anda, maka jangan pula diusir. Hal ini karena sebenarnya kucing tersebut ingin berbagi energi positif dengan Anda. Jika Anda mendorong kucing itu untuk menjauh, berarti Anda telah menjauhkan diri dari energi positif yang hendak ditransfer kucing ke tubuh Anda. Begitupun jika kucing kesayangan tersebut datang dan duduk di dekat Anda, lalu tertidur sambil mendengkur, maka jangan pula diusir. Karena ternyata suara dengkuran kucing itu dapat membawa efek positif bagi tubuh Anda, yakni dapat membantu menghilangkan nyeri otot, sendi, dan tulang. Kucing selain mampu menyerap energi-energi negatif dari tubuh manusia, juga mampu menghalau aura-aura negatif dari sebuah rumah dan penghuninya. Pada zaman dahulu, para tabib sering mengobati orang sakit dengan menggunakan kaca kristal terapeutik. Kristal-kristal tersebut ditempatkan di titik-titik tertentu di dalam rumah serta di tubuh orang yang sakit. Hal ini bertujuan agar kristal tersebut dapat menyerap semua energi negatif pada tubuh pasien tersebut serta menetralisir aura-aura negatif di sekelilingnya. Kemampuan kristal terapeutik yang dipakai para tabib untuk mengobati orang sakit ini sebenarnya sama dengan kemampuan yang dimiliki oleh seekor kucing di mana kucing merupakan kristal terapeutik berjalan Kucing biasanya akan mendekati tempat-tempat yang terdapat banyak aliran energi negatifnya Maka itu ketika sejumlah energi negatif meningkat di sekeliling kita Kucing akan menangkap dan menyerapnya secara diam-diam. Jadi, kucing peliharaan bisa mengetahui sang majikan sedang bahagia atau tidak. Ketika sang majikan sedang merasa tidak bahagia, stres, dan sakit, maka akan memicu perubahan aroma tubuh. Aroma tubuh inilah yang sensitif bagi kucing. Kucing adalah hewan yang sangat peka terhadap kehadiran energi lain. Selain dari energi sang majikan dan penghuni rumah, jika Anda mendapati kucing peliharaan Anda di malam hari sedang dalam mode waspada, padahal di depannya tidak ada apapun yang terlihat, bisa jadi kucing itu sedang menghadang roh jahat yang akan mengganggu keterangan malam Anda. Selain itu, juga diyakini bahwa ketika ada serangan santet atau guna-guna di rumah, yang ada kucing peliharaannya. Maka, kucing tersebut akan mati. Hal ini karena semua energi santet tersebut akan masuk terserap ke dalam tubuh kucing. Jadi, ketika Anda menemukan kucing peliharaan yang tiba-tiba sakit atau bahkan mati tanpa sebab yang jelas, ada kemungkinan kucing itu telah menyelamatkan Anda sekeluarga. Maka, itu disarankan sebaiknya kita memelihara kucing lebih dari satu ekor. Agar energi negatif yang diserap kucing dapat dibagi sama rata, selain kemampuan gaib yang dimiliki kucing, ternyata kucing juga dipercaya membawa karma baik bagi orang-orang yang menyayanginya. Hal ini berlaku bagi kucing yang datang kepada kita tanpa sebab yang jelas. Mungkin bagi kita akan merasa bahwa kucing tersebut sedang lapar dan ingin meminta makan. Tapi sebenarnya kedatangan kucing tersebut adalah pertanda akan ada rezeki baru yang akan Allah berikan kepada kita. Memang kucing diciptakan Allah Subhanahu wa taala dengan segudang keistimewaan dan kemampuan yang dimilikinya yang sangat berguna bagi orang yang memeliharanya. Atas karunia Allah pula, manusia bisa hidup berdampingan dengan kucing yang merupakan makhluk istimewa. Oke pemirsa yang budiman, itulah kekuatan melindungi yang dimiliki kucing yang menjadi alasan mengapa kita perlu memelihara kucing di rumah. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.